Украинӑран тарса килнӗ ҫынсене ӗҫе вырнаҫма майсем туса памалла. Кун пирки паян вӗсене пулӑшма йӗркеленӗ ушкӑн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли пунктсенче хӑтлӑх тупнисене патшалӑх кунсерен 800 тенкӗ тӳлет. Паллах, ҫак укҫана никам та алӑран памасть. Кунта ултӑ уйӑх таран пурӑнма юрать пулин те тӗп тӗллев – ҫынсене ӗҫ тата хваттер тупма хистемелле. Республикӑна килекенсенчен чылайӑшӗ ҫакна ӑнланса хӑй пурнӑҫне йӗркелесе янӑ ӗнтӗ. Вӗсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и, республикӑра кӑна та тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал акӑ ӗҫ инспекторсем 15 предприятире пулнӑ, 130 хутчен йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Яваплӑ ҫынсене 200 пин тенкӗ ытла штраф тӳлеттернӗ. Канашри промтрактор вакунра акӑ ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни паллӑ. Иван Моторин премьер-министр кунта тепӗр хутчен тӗрӗслеме сӗнчӗ. Ахӑртнех, ют ҫӗршыв ҫыннисене ҫеҫ мар, ытти ӗҫченсене те шалу уйӑхсерен памаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх пунктсенче паян тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пилӗк ҫын, пӗчӗк ачаллӑ 15 хӗрарӑм тата ҫулталӑк ҫурӑна ҫитмен ҫичӗ ача пурӑнать. Тарса килнине ҫирӗплетекен е вӑхӑтлӑха пурӑнма ирӗк паракан хут пулсан ҫеҫ вӗсем пенси е пособи илме пултараҫҫӗ. Анчах вӗсен ҫак документсем пулманран укҫа илме те май ҫук. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те укҫа ӗҫлесе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем вахтерта, официантра, консультантра вӑй хураҫҫӗ.